အလုံးမဲမင်္ဂလာပါရှင်ဆီယာမမိုးမိုးအင်းလျာရေ1980ပြည့်အမျိုးသားစာပေစုရာမဂဇင်းဝတ္ထုရှင်များစာအုပ်မှာရီမာပြောသောငါတောမာပြောသောစင်ဆိုတဲ့ဝတ္ထုလေးကိုဖတ်ပြပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်မိုးရွာသောနေ့တစ်နေ့တွင်မောင်မောင်ကိုမိဇွန်ပြန်တွေ့ရသည်ပြီးတော့တိုက်တိုက်ဆိုင်ဆိုင်ထိုနေ့သည်မိဇွန်ဤမွေးနေ့ဖြစ်နေသည်မိဇွန်ကိုဇွန်လ20ရက်နေ့မိုးရွာသောနေ့တစ်နေ့တွင်မွေးခဲ့သည်ပဲမိဇွန်အသက်20တင်းတင်းပြည့်သောနေ့တွင်မောင်မောင်နှင့်ပြန်တွေ့ရခြင်းဖြစ်လေသည်မောင်မောင်နှင့်မိဇွန်တို့ကွဲကွာသွားခဲ့သည်မှာ၄နှစ်ကြာခဲ့ပါပြီတမျိုးနဲ့တရက်ကွက်ထဲနေခဲ့သူများမို့မိဇွန်နှင့်မောင်မောင်တို့ရင်းနှီးကြသည်တကြောင်နဲ့တရန်းနဲ့နေခဲ့ကြသူများမို့လည်းတန်ရုံစင်ရှိကြသည်ပြီးတော့မိဇွန်နှင့်မောင်မောင်သည်ယုံကြည်ချက်ချင်းလဲတူသည်ဝါသနာချင်းလဲတူခဲ့ကြသည်လေမတူသည်ကတော့မိဇွန်နှင့်မောင်မောင်တို့၏ဘဝပြီးအခြေအနေပင်ဖြစ်လေသည်ကွက်တဲတွင်နေကြသူအချင်းချင်းမောင်မောင်တို့အင်ကြီးကမိဇွန်တို့တဲကိုမိုးနေသည်မိသားစု၃ယောက်ချင်းအတူတူမောင်မောင်တို့မိသားစုကတိုက်တိုက်ဝင်းဝင်းပျော်ပျော်ရွှင်ရွှင်ရှိသည်မောင်မောင်တို့အိမ်ပေါ်မှာရေဒီယိုရီကော်ဒါတန်းအမြဲတမ်းကြားနေရသည်မိကထိန်ထိန်လင်းနေသည်မိဇွန်တို့အိမ်ထဲတွင်တော့ညီချင်းချင်းမိအောင်တွင်အမေကစောင့်ကြောင်းထိုင်ကမယိုးလှသောညီချင်းကြီးတစ်ပုဒ်ကိုရွတ်ဆိုနေမည်အဖေကမူးမူးနှင့်ငြိမ်၍နေမည်နာမခံသာသည့်အဆုံးတွင်ထအောင်မည်ထအောင်ရင်းမှအမေအတန်မရက်သေးလျင်နေရပစ္စည်းတစ်ခုခုနှင့်အမေကိုလှမ်းပေါင်းမည်ထွက်ခါထုံးစံအတိုင်းအမေငိုပေမည်တနေ့တာတွင်ကြောင်းသားရသည့်အချိန်ကိုမိစုံအပျော်ဆုံးဖြစ်လေသည်မနက်မိုးလင်းသည်ဆိုလျင်အမေကိုထမင်းကူချက်ပေးကရေမိုးချိုးသည်လမ်းထက်ရေပုံပိုင်းကတပင်တပန်းသွားဆွဲထားရသောရေကိုဆင်အိုးထဲမှခတ်ခါစိမ်းပြေနှပြေချိုးပစ်သည်မောင်မောင်တီသူတို့အိမ်ပြတဲ့မောင်မနေ၍ခေါင်းဖီးရင်မိစုံကိုလှမ်းကြည့်မြဲဖြစ်လေသည်ပြီးတော့လေမြ мян လုံးတော့နောက်ကြရင်ငါမဆောင်ဘူးဟူပြောနေကြစကားကိုလှမ်းအော်ပြောသည်မိစုံတီလုံကြီးချင်းရှားကိုပြုတ်မကြအောင်တတိထားရင်အေးပါဟူပြန်ပြောမြဲဖြစ်သည်မောင်မောင်တို့အိမ်နဲ့မိစုံတို့အိမ်တီခြံစည်းဟိုးတစ်ခုသာခြားသည်မိစုံတို့အိမ်ကရေချိုးအဝတ်လျှော်တည်နေရသည်မောင်မောင်တို့အိမ်ပေးပြတဲ့မောင်နဲ့တဲတဲ့ပင်ဖြစ်လေသည်မိစုံတီလုံကြီးလဲတိုင်းပြတဲ့မောင်ကိုမောကြည့်ပြသည်မောင်မောင်ရှိနေသေးလျင်လုံကြီးရေစိုးဖြစ်ပင်အိမ်မော်ပြန်တက်ခါအိမ်မော်ရောက်မှလုံကြီးလဲသည်ဤသည်ကိုမောင်မောင်ကလည်းရိပ်မိသည်တခါတည်းကမသိချင်အောင်ဆောင်ကပြတဲ့မောင်တင်ပေး၍ရက်နေသည်နှကန်းဆူ၍လုံကြီးရေစိုးဖြစ်အိမ်မော်တက်သွားသောမိစုံကိုကြည့်ကသဘောကျစွာရေရက်လေသည်ကြောင်းသားလျင်တော့မောင်မောင်တီလန်ထိတ်ကဆောင်နေမြဲဖြစ်သည်ပင်ဒီအင်ကြီးနဲ့လုံကြီးနီနီကိုဝက်ခါတနခါပဲကြနဲ့ထွက်လာတော့မိစုံကိုမြင်လိုက်ကြားလိုက်တာဟူပြောတတ်သည်သည်မိစုံတို့ကရင်ကွက်တက်မှအမျိုးသားအကြောင်းသို့စေယုံကြီးနောက်ဖက်လမ်းကြောင်းကိုဖြတ်ခါသွားကြရသည်လူရှင်း၍ရင်ခွဲယုံလည်းရှိသဖြင့်မိစုံကကြောက်သည်မောင်မောင်ကတော့အေးစစ်စစ်စကားပြောရသည်ဆိုကားဒီဖြတ်လမ်းမှာပင်အတင်းခေါ်ရလေသည်ဒီတော့ကတော့မောင်မောင်သည်သူ့ဖက်ပြီးသောစာအုပ်များအကြောင်းနိုင်ငံရေးအကြောင်းပညာရေးစနစ်အကြောင်းကိုဝေဖန်ဆွေးနွေးသံများဖြင့်စီကပတ်ကုံပြောရသည်အဖေအယံမူးနေတော့အမင်းငူရာလောက်ကိုစိတ်ညစ်စရာဟူထင်နေသောမိစုံသည်မောင်မောင်ပြောသောစကားများကိုတအံ့တအောငီးမောနာထောင်တတ်လေသည်အရင်ချင်းစနစ်မကောင်းဘူးဟူမောင်မောင်ကပြောလျင်လေမိစုံကခေါင်းငိမ့်သည်ဘာမကောင်းမှန်းမသိပေမောင်မောင်သည်ပြည့်ပြည့်စုံစုံနေရပါလျက်ဘာကြောင့်မကြည်မနှက်ဖြစ်နေသည်ကိုလည်းမိစုံမသိပေမိစုံကတော့ဆန်အိုးထဲမှာဆက်မရှိသည်ကိုသာသိသည်ငပိရေအိုးကိုရေးထထိုးကကြုံနေရသည်ကိုသာသိသည်ဘာကြောင့်ဤသို့ဖြစ်သည်ကိုမသိပေအမေအပြောအရတော့အဖေအရက်တောက်ပြီးအလုတ်ကောင်းကောင်းမလုပ်လို့ပါပဲဟူနားလေလိုက်သည်တခုတော့ရှိသည်အဖေသည်တစ်ချိန်ကမမအဖေလိုပင်ဆက်ယုံတယုံတွင်မန်နေဂျာလုပ်ခဲ့ဘူးသည်နိုင်လွန်ဇက်လာဆွကျဲဇက်လာမိစုံမမှတ်မိတော့မောင်မောင်တို့အဖေကအိုးသစ်အင်းသစ်ဆောက်ချင်းတွင်မိစုံတို့အိမ်ကိုတုံမမိုးနိုင်တော့၍အယူအပေါက်များများလာခဲ့သည်မောင်မောင်တို့အဖေသည်လုံဤကိုင်းရှိ၍ကြံ့ဤဖန်ဤကောင်းသည်ဖေဖေကရိုးသည်အာသည်ရုံလွယ်သည်အာနာရသည်မောင်မောင်တို့ဖေကိုယ်ပိုင်လုပ်ငန်းတစ်ခုခွဲထောင်ခြင်းတွင်ဖေဖေအရက်သမားလုံးလုံးဖြစ်ခါအလုံးမှထွက်လိုက်ရသည်မောင်မောင်သည်သူ့အဖေနှင့်မတူသည်ကတော့အမှန်မင်းဖြစ်သည်မောင်မောင်ကမိစုံတို့အဖေကိုဦးလေးဦးလေးနှင့်တယုတ်တည်းဆက်ဆံသည်သူ့အဖေမရှိလျင်မိစုံတို့အဖေနဲ့စကားအေးဆေးလာပြောရသည်အဖေအား
Mẹ phi à lù lè về. Hù, xa lì à lì nè bèo lên lè mong mong à xây mù xô về bèo nè đà tì. Mong mong à lùi lìn chè yên đám nhà gà rò mì dù nô gò à yì tì yù mì xì là bì. Mong mong nè mì dù nô ngay xe mà xa vè khen mẹ gà tì phì. Xe khu đàn đà bù rè rè nì tì gò mà đám nhật đò lè nè tà hàm bìa chì. Mong mong nô à phê nè xa lì nò mong mong nô à mì tì yì xì xì yù yù gò gò nì đà lì tì. Đà khá đà yàn à mì gò khó yù à nè n cũng nhắc hàng đó rồi bị ra bên nó, hồ lê liên ngang số đó anh cô biểu ra lì tí, trong đời nó mong mong nên mi dân thì xây tu hoạt nào được vậy, trang ngoài trên mà tu yên mà sống nhà đó lê, trong đời này nhà cái sao đang ở quê, sao chỉ lại ở quê tuyên ở lâu lâu yên sống nhà nhà ý, mong mong thì sao phải hoạt nào ba đó lê sao tây mía, mi dân ở đó sao phải nếp bên mía sao ấy chân dây chỉ đi, cái bia rượu gì cả mong mong ngủ bia đi. Mà cái dân đại lý sao để mì gà mong mong ngô thay bì khai đi. Mì dòng gà bà rìa lì à nè lại đà. Sao mẹ mẹ phá bà hà. Hù mong mong ngà vi bàn đà đi. Mì dòng bố khai đò gà bà mẹ gù rò bố bì áng bố bì đi. Mà cái dân đại bà là đò ở khá đuôn lê tù gà bên yên đuôi gà vệ là đà đi. Mì dòng nô sư đàn áng tín nè mà tàm yếc chê nè gà tâm yếu phía là đi. Tù gà rìu tâm thu chá đi tàm mong mong nô ạ đò gà thu chá kê đi. Mong mong nụ mì dà dù ạ thay đà lạ mà ị nái mà xa nái phía nè tì gô chì gà mì dù miên xây mà gàng phía à tê tì. Ây yên chân xa nè mà gàng mù hù bèo tò mong mong đi áo bèn lì yên. Khá ngài ngài phía nè tì gô chì gà mì dù ạ ọ mì lì tì. Náu đò lè mà chà bà chì. Mong mong nụ mì dà dù tì bà gùm nhu mà ị mì lô ngà á lô ngô yàng chà bì tàu ngù tù bèo tò lì tì. Mì dù ạ thên chì á gô gà tò mong mong lè mì dù nè vì á gô lại bà tò lì tì. Tì lô ngà mong mong ngà mì dù ngô á bè gà tì. Mì dùn chú ra. Mì dùn nè mong mong nô đắc tù mì mà bèn sông chà mè. Tì là. Càng khó yên mà. Tà mà bè nè ông mà. Sì mà nguy chú tò lè mong mà mong mong ngô mì dùn xa gà tì. Sà chì đài mà. Chàng thà rì ác thà lì chinh áp mà lè mẹ lông vui vui xa chì gà y. Mong mong ngô mà tùy. Mong mong tì hào đắc tù nè mì gù mà la vè nì rò mì mà hô tà nha. Sì đắc tù mà la. Sao mù đặc cử bà mẹ yào nìm là hù trùy mì bèn lì tì. Sao thế nít đất nè công sông gây đò lè mong mong tà rì ngô sông tà yên mì à. Mong mong tì khuế khoa gà xa gà tà mì dùn dì xa yì phò yà đò lè. Chà rò xa à là chè tòa tì. Đặc cử mì yào mà mì dùn ngô trùy rò mì hù à sông tà kì bì thà tì. Mì dùn à rò mong mong ngô à mẹ tà rì à yì. Tù tò mong mong dì xa mì chè. Mì dùn yì đò khá. Mì dùn yì bò wà à khá khá mẹ gô mong mong mì tì chè. Mì dùn xe đám phía mì nè mà à phê sông đó ra. À mì yà quạt hè mà yên giải lì phân bì. Tà mì nè ào yông gà nì à rà rì mong mong mì tì chè chè. Nào sông nò à phê nhì à gô tò dù tì à gô nhì phía chá ngô mì nhàm nì chú giá tà khè à rà ô lè mong mong ô mì bìo chè nò. Mì dùn bò à mà à khá khá chá mà chú giá yông gà nhì. À mì mù yà là tò à phê gô tà mong mong ô mì nhì chè nì. Bì rò đì chè mà yì tò mì dùn yì gà bìa lì rì ô lè mong mong ô phát chè chè nì. Sẽ khiến lũ án hệ rộng mê là. Bà hoa hệ khán giá chá đuôi. À đuôi khó rời dân tàn yê là sù ra mong mong nông mà huy văn năng ngô mì dân chá lũ là tì. Sa nê dân ngà mà tùy đó mong mong ngô. Lại cho thá thịa chạy mà tùy à lê tì. Thu ni à mô rì phèm phèm yò nê lê tì. Vì giá khá mong mà tây bàn à xa ưu dô tương ngay dân tiêu y thị yê gô khô gà khô gê tì. Mì dân y quê tà chán tì mô y rô phê sô xuê nê tì. Sẽ nguyên áo gô bì yê mô khô lại đó mì dân tì. Em yêu mì mà tì đó kà bè bè lì bì gù bì gà mì lì à tà phía tòa lì tì. Em bè mì tà ngè chân ngô chê dù tiên gà bè gà mì dòng à lạp bè lì tì. Phía bè nhìn nhìn bùn là đó kà gà gò mì dòng tì bì mì gà gò gò tên yu bì lì bì chà nguyên nè huyên à lè lì. Kà rè mà thò là đó em yêu tà tì mì dòng ngô lì yu chì nì lì tì. Lèm chì bè nè mì mì ô chì nì mà lù lù tì nì rà đó xây phía mì dòng à xa xào khè tì. Nào mà lại nè đó chê đàn ngô chá yá lê tì. Tù à mì dòng ngô xe mà cho đà yàn chô giá lê tì. Mì dòng à tà sáng bì lại tì. Thì rô mà tù cho bà gô mì dòng nhé à tì. Hê. Mì dòng nông mà à mì rít đàm mà sông mì tù tì mì dòng ngô mì nè chen sáng lại lê tì. Đã cơ tù chàng tù chì gà lè ai đèn khá lại đà lông mà yếp yá. Lê gồm chì bù. Mì dòng mà mù ăn ô vắng nà mù phía lại lê đông yên vi lại lê tì. Mong mong ye, hoàn tả lại đà. Mong mong bè yong ni à lè yên.
ID mala, MC mala. Menega mizon dene long share, matuibu. Mama le nina laita. Mizon son nambora miyabu no. Sandri gauni do mizon o mama ngap yong ye jini lidi. Mizon kube damru le. Asang bia ma. Pei sang ma le. Sharana sang ma. La, da kuku da sa ya. Mama ngap mizon o sa tau sang dambea koke di. Mama ya jiti ya ke ngata po miya ngap mizon o mo ni lidi. Pami se mi go yang ne sa inyi pi pi go wet ha dao mama di. Shake ngata po ye ji gao ni lidi. Mama ngap jandu ya di go mizon a shi la di. Mama ngap jandu ya mi go le pyo yue ni lidi. Pasam le. Mama ngap me di. Mizon ngap si cha khao suye ma khai lai di. Mizon im ya na di da piong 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 Oh, mama sa doa ya tane, balu mo ang nale. Tisi si cham chilo ni ma po. Mama di pinggu a pia do do le, sa go alu amin cho da lo zay chi du ma ho pi. Sa mo pia liye mi zun lo ga di tam ya tatam ya go a chen si ang gong pi pia do le. Mama di tu a bai zong go yu ye pia ga, a ka ne ma so do ta doa ra di. Ang yin do yo po hu le pia ra di. Ke, ta pa ong no ha, yo, si jia ya bi sao. Tane bjo pao, mizon a pi ti toa bi so. Mizon a si cha bagan o yu ga hinyo bagane ma zon de chang o yu yi sa di. Mama a dra du zon o yu bi lai di. Mama a ma sa di be sikra tao ni di. Mama a si le tao di go mizon to kha ma ma mien bu bi. A pi song toa li, kuro mizon no tam hi niao te be po. A pi a go wengwa di a ga, mizon chang ting ni jaman di lo, chang si tao yu lai de. Turo le te chang le lu ra ma ho pao u. Mizon stai mien chao da le miya abu mama ye. Miya ro tu da wan ta khaa dra ziyang bi jang e liye. Ma piyo bu sobe me le. Mama ngu miya no mizon yene ga widna miya gu piyo mi liya da piya ne le di. Mama ro yakhe nga lo bien yu yu yin yin ne jati shi shi la ne do mizon ngu ngi ga na thao ne di. Bin ni e nyi ne a miya ngi ya do mizon ngu. Da chuan e nyi bebya. Long ji bebya li ne miya do akha miya si da duen e bi ji le ne le di. Mizon yi miyalong miya di miya yiwe ni diya a yi ji li pong luan ni do li. Mama o ji lai do akha a xiao miya da pya pya dao ba la li di. Mama kao sam sao la sikra ji dao ni ra bi. Mizon a tu gu ngi ji ni do mama ngu da di tha mi ga miya la cha yi pyo lai di. Mama ni ji ni ki miya ngi ya di ka la a dwi. Pita ma zong a jeng a pya sha ta lu yin hong ta lu le pya doa li di. Mama ma sa bu. Masa awen ni balung mara le, mama le, nam yo zi ya. Nam yo en sa lai li, mizon sa po ta mama di ba le. Mizon di ka li lu ye mo ga mama baga ngu yu yu sa di, mama a ta po cha zwa ye di. Ke, mama jang le biyo pao. So so a ka yi a mama ka la yin. Mama be sao ma ni ni ra le. Mama la, a sao ma ni ba bu. Mama no mne ka yang ngu piang la le. Chao kong ma inwe lai de li. Oh, mama nu a kuri chimja di bao no. A piang jo da ra bo mi zong ya. Kuro mama nga le pe u gu ya re. Pe pe ui bi ga u re weta re. Mene ka mama gu ra in ka nao lai ni da. Lu nga re sim cha lo li. Ta jang sang mwe ma au na bo. Mama za ka na thao ne ye mi zong ngay doa le di. Mama di ye ke nga mama ma ho do ji. Tu a pe u jen sen lo mama pia la bebi. Mama phi di si wa yi duen a guan miyan la do du diao phi le di. Shaku ro mama di khe chang sanne chang wo say wan za ha ma du ro. Tu a phi lo si wa yi go say wan za yue ni bebi. Ke, mi zon sa li, pa ngay ni ra le. Tane mi zon a pa mi cha le. Nya ma za. Pa phi lo sa nyam chao da le, a ma mi bi u la. Mi zon nya ma za wadana pa ra mama di da ne. Mama o. Tien cha. Mizon atan te chay toa bian di. Dui za ka za ka chwe ta lao mizon da pibi nyin da la di. Ata shun la mu a chen di da za da za yo cha la di. Ke, mamang lai pu me. A khan nam ba biyo tha. Mamang la le me no. B
比如没准将我请人家来陪他，阿爹请人读研对家呀。咱不如那么嘛，没准拿回两个别嘛，哟，请人家就做。没准啊，你要买他个两块钱便宜的。对爸爸妈妈讲到这里面个，妈妈我喜欢在做几多家的。妈妈啊，没准我一人拿300多元，哪怕今年提来不的。多看你妈，妈妈啊，没准我多多表的。没准嘛，路上过牛，妈妈我表呢。我一接白皮皮，白白皮皮。没准啊，明天我吃个皮的。没准妈妈路把我妈妈耶。少个哩个，你妈白给他养哪款皮包先？那些阿皮个家都阿龙我，图片记住点洗白了先，叫妈阿皮跟家巴子。